117. Oh, baik. Qalahu ta'ala ayat 117 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mathalu ma yunfiquna fi hadhil hayatid dunya kamathali rih fiha sirrun asabat hartha qaum. Perumpamaan harta yang mereka nafkahkan dalam kehidupan dunia ini adalah seperti perumpamaan angin yang sangat sejuk, sangat dingin yang menimpa tanaman kaum yang menganiaya diri sendiri. Fa'ahlakathu, lalu angin itu merosaknya. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita satu perumpamaan merujuk pada sikap ataupun apa yang dilakukan, yang dibuat oleh orang-orang kufar dari amalan-amalan yang baik. Antara lain ialah menafkahkan atau membelanjakan harta mereka, tapi bukan pada jalan yang diridhai Allah tentu saja ya. Dan dari ayat yang mulia ini juga bahawa orang-orang kufar mereka pun juga memahami konsep infak, okay, membelanjakan harta itu. Dan realiti yang ada, terutamanya orang-orang Kristian yang kami ketahui di Sumatera Utara secara khusus, mereka ada yayasan Vatikan yang uangnya bilion ya, bukan hanya million, untuk memurtadkan yakni umat Islam. Itu baru di satu tempat dan memang worldwide kita tahu. Dan bahkan di Petaling Jaya, kalau tak salah, seorang sahabat bagi tahu di satu church, kalau padrinya itu mengarahkan mereka untuk satu projek kemanusiaan, projek untuk masyarakat, maka on the spot mereka yang hadir selepas habis upacara keagamaan mereka akan line up, diletakkan satu kotak, dan sekali jalan itu sekurang-kurangnya 2 juta mereka boleh kumpulkan. Ini di Petaling Jaya, bukan 200 ringgit ya, 2 juta line up. Karena mereka bersedia dengan cek. Apalagi mereka memang secara monthly rutin mesti dipotong daripada penghasilan mereka, langsung dimasukkan ke church mereka untuk projek-projek batil mereka. Nah, kalau mereka punya semangat macam itu, semestinya semangat itu ada pada kita. Kerana kita membelanjakan harta fi mardhatillah, fi sabilillah. Sedangkan mereka itu pada jalan yang dimurkai Allah Subhanahu wa taala. Sebagai bukti, Allah menyatakan apapun yang mereka belanjakan, sebanyak manapun yang mereka belanjakan dalam kehidupan mereka di dunia ini, kamathali rih fiha sirrun asabat hatha qaumin zalamu anfusahum. Jadi Allah memberikan perumpamaan yang begitu mudah difahami. Ada seolah-olah apa yang mereka belanjakan itu, mereka telah menanam satu tanaman yang tentu mereka mengharapkan hasil dan buah dari apa yang mereka tanam itu. Dan mereka juga percaya akan adanya paradise itu. Mereka juga percaya bahawa apa yang mereka belanjakan itu nanti akan ada penggantinya yang lebih baik, ganjarannya. Nah, di sini Allah mengumpamakan seumpama mereka menanam di satu kebun satu tanaman yang mereka sangat mengharapkan hasilnya. Tapi kemudian datanglah rihun, satu hembusan angin yang sangat sejuk, angin yang kuat, yang sejuk, yang tentu saja ia akan merosakkan tanaman-tanaman yang mereka tanam ini, yang mereka tanam di dunia ini. Maka tidak ada satu pun yang berbaki daripada tanaman itu. Fa'ahlakathu, maka angin yang berhembus, yang membawa cuaca yang dingin itu menghapuskan, merosakkan tanaman-tanaman mereka. So akhirnya apa yang ada pada mereka? Yang ada adalah kerugian dan penyesalan. Nanti di akhirat mereka akan menyesali diri mereka kerana apa yang mereka harapkan itu tidak menjadi kenyataan. Barangkali kita pernah merujuk surah Al-Furqan
ayat yang ke-23. Pernah merujuk tak ya? Pernah tak? Alhamdulillah. Kalau begitu tak payah rujuk lagi ke? Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah 25 ayat 23. Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Nanti pada hari hisab, hari kiamat, Allah akan mengemukakan apa-apa amalan baik yang pernah dikerjakan oleh orang-orang kufar, orang musyrikin semasa mereka hidup di dunia ini. Allah akan kemukakan, Allah akan buka, Allah akan dedahkan, beritahukan kepada mereka. Tapi apa yang berlaku? Faja'alnahu haba'an mansura. Lalu kami jadikan amalan-amalan kebaikan dan kebajikan yang mereka lakukan di dunia dahulu, ia umpama seperti debu yang diterbangkan, dihembus angin yang begitu kuat. Akhirnya ke mana debu itu? Dia tentu saja berterbangan entah ke mana. Ini kata kiasan yang dimaksudkan adalah mereka tidak mendapat apa-apa dari apa yang mereka harapkan kecuali al-hasrah wan nadamah, penyesalan dan kerugian semata-mata. Ayat yang seiras ada juga di dalam surah An-Nur, surah yang ke-24 ayat 39. Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ, bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru a'maluhum kasarab biqi'ah yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a ila akhir al-ayat. Wajadallah indahu fawafahu hisabah. Walladzina kafaru a'maluhum, dan kebajikan-kebajikan, amalan-amalan kebajikan dan kebaikan orang-orang kufar nanti di akhirat kasarab. Sarab makna miraj, ini makna fata morgana tu miraj, di satu tempat yang disangka, dikira oleh orang yang kehausan, mengira di hadapannya itu ada air, dan riak-riak air. Orang sedang haus. Tentu saja ia ingin segera mencapai air tersebut, maka ia pun berlari ke tempat itu. Namun apabila tiba ke tempat yang disangkanya ada air, ternyata lam yajidhu syai'a, ia tidak menemui sesuatu apapun, tidak menemukan sesuatu apapun. Maknanya kosong. Harapan yang begitu besar ternyata harapan, tinggal harapan, kosong. Dan akhirnya menyesali diri kerana sudah berpenat-penat melakukan amalan dan kebajikan, ternyata kosong, tidak mendapat balasan baik dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah Subhanahu wa taala telah menghapuskan amalan kebajikan orang-orang kufar yang mereka lakukan di dunia ini, dan diumpamakan oleh Allah seperti tadi pokok yang dihembus angin yang begitu kuat sekali. Dan apa yang mereka lakukan sebagai jaza balasan dari apa yang mereka lakukan. Bagi Allah, kebajikan mereka itu dianggap sia-sia dan tidak diterima kerana tidak ada iman pada mereka. Oleh itu di hujung ayat 17, wa ma zalamahumullah, Allah tidak menzalimi mereka, sebaliknya mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri. Apa dia kezaliman di sini? Yaitu kekufuran. Mereka sendiri yang menzalimi diri mereka sendiri kerana ketiadaan iman. Oleh itu disebut zalamu anfusahum, yang menzalimi diri mereka sendiri. Jadi bagi orang zalim, semua amalannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan hanya mendapat jaza setimpal balasan yang buruk dengan apa yang mereka kerjakan semasa di dunia.
Ini adalah satu kaedah yang ditetapkan oleh Allah di dalam surah Asy-Syura, ya, surah yang ke-42, ke ayat yang ke-40, ya, surah yang ke-42 ayat yang ke-40. Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim, wa jazaa'u sayyi'ah sayyi'atum mithluha. Itu dia kaedahnya. Terjemahan makna ayat dan so, balasan bagi suatu kejahatan adalah kejahatan yang serupa, yang setimpal. Kerana mereka zalamu anfusahum, telah menzalimi diri mereka sendiri. Tiada kezaliman yang lebih besar daripada menyekutukan Allah dengan sesuatu, menjadikan sesuatu itu sama rata dengan Allah, menyamaratakan dengan Allah. Itu adalah satu kezaliman yang amat sangat besar. Soalnya itu antara syarat yang mesti ada pada seseorang supaya segala kerja baiknya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah iman. Kalau anda masih ingat surah 16 ayat 97, tak perlu dibuka Al-Qurannya. Kalau tidak ingat, ya buka itu ajalah. Ada dua pilihan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Man amila salihan min dzakarin au untha, itu ayatnya, wa huwa mu'minun. Ini ayatnya. Man amila salihan min dzakarin au untha wa huwa mu'min. Sesiapa yang mengerjakan amal kebajikan, sama ada dia seorang lelaki ataupun seorang wanita, wa huwa mu'min, sedang dia seorang yang beriman. Jadi syarat yang pertama mesti ada ialah iman. Ada iman barulah amalan diterima. Ketiadaan iman sudah disebut tadi pada ayat yang sedang kita baca. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala tidak memberi pahala pada kebaikan dan kebajikan yang pernah dibuat oleh Abu Jahal and the gang. Sekalipun Allah mengakuinya ia sebagai satu akhlak ataupun satu amalan yang baik. Di dalam surah 9, ya, ayat yang ke-19. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Surah 9 ayat 19. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yaumil akhir. Tentulah yastawun, tidak sama kan? Adakah kamu wahai Abu Jahal dan kawan-kawannya orang musyrikin Makkah menjadikan siqayatul hajj? Siqayatul hajj maknanya memberi air minum kepada para hujjaj pada setiap musim haji, atau menyediakan fasiliti dan kemudahan bagi jamaah haji. Yang kedua, imaratul masjidil haram, memelihara maintenance Masjidil Haram. Itu diperakui sebagai bukti bahawa mereka melakukan keduanya ini dalam ayat ini. Siqayatul hajj, keduanya imaratul Masjidil Haram. Apakah kamu samakan kebajikan itu sama ke dengan orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat serta berjihad fi sabilillah? Tentu jawabnya tidak sama. Ini menunjukkan bahawa ini salah satu ayat, ini salah satu dari ayat-ayat Al-Quran yang meletakkan kaedah aulawiyat dalam amalan. Ada konsep of priority, keutamaan dalam beramal. So the first priority di dalam Al-Quran ialah al-imanu billah wal yaumil akhir. Setelah iman baru diikuti amal. So mana-mana amalan saleh, amalan kebajikan yang dilakukan oleh seorang yang kafir, maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Rugilah akhirnya mereka, mendapat kerugian. Dzalikal huwal khusranul mubin. Itu adalah kerugian yang amat sangat nyata. Soalnya itu, wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Mereka lah yang menzalimi diri mereka sendiri dengan cara yakni mengingkari kebenaran yang telah sampai kepada mereka dan dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka telah mengambil sesuatu yang tidak layak dijadikan Tuhan.
So segala amalan mereka antara lain menginfakkan, membelanjakan harta mereka yang begitu banyak, pada akhirnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. So nahmadullah taala kerana pada kita ada iman. So oleh itu ayat 118 Allah menyeru orang yang mukmin. Kita sambung ya. Taib. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. Taib. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman. Ayat ini dihala tujukan Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan beriman kepada apa jua yang wajib mereka imani. Dan sifat, karakter atau perangai orang mukmin apabila diseru ialah as-sam'u wat ta'ah. Bila mereka diseru, sentiasa mereka akan mendengar dan mentaati. Ya, bila diseru saja, mereka akan mendengar seruan tersebut, dan yang menyeru mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Lalu mereka memahami isi kandungan seruan itu dan segera melaksanakannya. Itu sifat dan perangai orang-orang mukminun. Manusia ini dipisahkan ataupun dibahagikan oleh Allah, diasaskan di atas akidah. Ada mukmin, ada kafir, ada munafik.
Ada 3 itu. Dan bagi tiga-tiga kelompok ini ada identiti dan sifat-sifat yang tersendiri. Anda ulang kembali nanti suratul Baqarah di awal itu kan. Orang mukminun, kafirun, munafiqun. Orang mukminun 5 ayat. Orang kafir ayat 6 7. Orang munafik ayat 8 hingga 20. Tiga-tiga kelompok ini di mana-mana masyarakat akan ada. Dan kita mesti mengenali mereka berdasarkan kepada penjelasan Allah di dalam kitab yang suci ini, dalam Al-Quran. Lalu sekarang Allah menyeru hamba-hambanya yang mukmin, ya ayyuhalladzina amanu. Dan Allah menyeru mereka berdasarkan kepada iman. Allah mengidentify mereka berdasarkan iman, bukan warna kulit, bukan kebangsaan, bukan di mana mereka hidup, pada zaman mana, tidak ada. Semua orang yang mukmin disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu, bertuahlah mereka yang telah disuruh oleh Allah dengan seruan iman. Semestinya ditonjolkan, tunjukkan ya, iman lebih dahulu sebelum kebangsaan. Kebangsaan pada pandangan Allah, kesukuan dan sebagainya ini tidak memberikan makna. Yang paling penting ialah orang itu mukmin. Mana-mana mukmin, dimanapun mereka berada, pada bila-bila masa mereka hidup, mereka adalah bersaudara. Yang mempersaudarakan mereka adalah iman. Ya ayyuhalladzina amanu. Orang mukmin hayyun yasma'u wa ya'qilu. Orang mukmin itu hayyun, hidup, jiwa dan hatinya. Yasma'u, mendengar, wa ya'qilu, dan memahami, kemudian wa yuti', dan dia mentaati. Itulah karakter orang mukmin. Ya, masing-masing kita tepuk dada tanya iman. Okay, adakah MI yang mukmin, a true believer, ataupun hanya mukmin-mukminan? Okay. Ya, ni maknanya bukan ori. Kerana Allah menyatakan dalam Al-Quran tu ada kalimah mukminun haqqa. Kalau ada mukminun haqqa, lawannya mukminun mengaku-ngaku. Satu haqqa, satu mengaku-ngaku. Dan sifat orang mukmin yang haqqa disebut oleh Allah pada ayat yang Anda sudah hafal kan, surah 8 ayat 2 hingga 4 kan. Bukan banyak pun kan, hanya beberapa ayat saja. Alhamdulillah sudah hafal. Baik. Tayyib ya. Qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minun alladzina, yang pertama, idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yang kedua, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Yang ketiga, wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Yang keempat, alladzina yuqimuna shalah. Yang kelima, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tengok ayat yang keempat, ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka yang memiliki 5 sifat itu, mereka lah mukmin yang sebenar-benarnya. Ya, masing-masing kita sekarang bertanya, ada atau tidak sifat-sifat itu? Taib, nombor 1, nombor 2, nombor 3. 1, 2 dan 3 itu urusan hati. Tak ada yang tahu. Iman kan dalam hati. Tak ada yang tahu, tapi ada indikasinya. Apa indikasi iman? Salat dan zakat. Ayat nombor yang ketiga itu, alladzina yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu indikasi adanya ciri sifat 1, 2, 3 yang disebut pada ayat yang kedua. Baik, barulah Allah mengakui ulaika humul mu'minuna haqqan. Kalau ada mu'minuna haqqan, lawannya ialah mukmin mengaku-ngaku. So, Allah menyeru ya ayyuhalladzina amanu. Menurut Ibnu Jarir At-Tabari dan juga Ibnu Ishaq meriwayatkan satu hadis daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, ada beberapa orang di kalangan muslimin, terutamanya kaum Ansar, yang mereka walaupun sudah mukmin masih tetap menjaga dan meneruskan hubungan baik mereka dengan kawan-kawan mereka sebelum Muslim, sebelum mereka masuk Islam, khususnya pada kaum Awas dan Khazraj, 2 kabilah Arab di Yathrib pada masa itu. Mereka bertahaluf, bekerjasama, terikat dengan perjanjian-perjanjian tertentu
saling membantu-membantu, menyayangi antara satu dengan lain dengan kelompok orang-orang Yahudi. Kelompok Yahudi yang ada di Yathrib, sama ada Bani Qainuqa' atau Bani An-Nadhir atau Bani Quraidah. Nah, sebagian orang muslimin, kaum Ansar sudah masuk Islam, tapi tetap mereka masih meneruskan hubungan baik mereka ini dengan orang-orang Yahudi. Yuwasilun, ya. Kemudian Allah menurunkan ayat ini sebagai tahdzir, sebagai amaran, warning dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka, dan Allah melarang mereka daripada meneruskan dan menjadikan orang-orang Yahudi sebagai bitanah. Sebab itu Allah menyatakan, turunkan ayat ini, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Apa arti bitanah? Wahai orang-orang yang telah beriman, janganlah kamu mengambil dan menjadikan orang-orang kepercayaanmu, teman-teman kepercayaanmu, orang-orang yang di luar kalangan kamu. Bitanah. So, asal bitanah itu singlet lah, baju dalam itu. Baju dalam itu disebut bitanah. Okey. Ya, artinya dia mengetahui tidak ada lagi rahasia antara dia dengan kawannya itu. Itu disebut bitanah. Kawan yang best friend lah, yang tidak ada rahasia lagi. Apa yang ada padanya dibagi tahu kepada kawannya, dan dia amat sangat percaya kepada kawannya. Itu disebut bitanah. Kalimah bitanah, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kalimah la tattakhidhu, lam alif an-nahiyah, larangan. Kerana terjemahannya janganlah, terjemahan makna ayat. Janganlah itu berarti larangan. Dalam struktur bahasa Arabnya, apabila ada lam alif, kemudian berikutnya ada fi'lul mudhari', kata kerja sedang dan akan, dan hujung fi'il tersebut majzum, dan huruf yang terakhirnya hilang, mahdzuf, dan ada tanda mati, la tattakhidhu di atas waw itu. Asalnya tattakhidhuna, ada nun asalnya, kamu menjadikan atau mengambil. Tapi kerana ada lam alif sebelumnya, maka nunnya hilang, mahdzuf, maka ini mengisyaratkan lam alif itu adalah lam alif an-nahiyah, lam alif yang melarang. Kalau nunnya tidak hilang, dia bukan nahiyah tapi nafiyah, untuk menafikan. Itu perbezaannya. Jadi sini la tattakhidhu, jangan kamu mengambil dan menjadikan. Tiap-tiap kali ada kalimah yakni lam alif an-nahiyah menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala melarang orang-orang mukminin daripada mengambil orang-orang non-mukmin menjadi bitanah. Terutamanya pada masa itu, merujuk dalam konteks masa itu ialah adanya tahaluf antara orang mukminin dengan orang-orang Yahudi. Maka Allah melarang mereka. Ini adalah satu larangan yang mutlak. Orang-orang mukminin dilarang Allah Subhanahu wa taala dari membuat hubungan yang baik, berkawan dengan mereka dengan baik, ataupun hingga thiqah, memberi kepercayaan yang tidak berbelah bagi kepada mereka. Secara mutlak Allah melarang. Kemudian ayat ini di taqyid, ada muqayyadnya, ada hilah-illah atau alasan yang lainnya. Ini general statement. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Orang mukminin dilarang Allah dari mengambil orang kepercayaan seseorang non muslim menjadi kepercayaannya sementara ia meninggalkan orang-orang mukminin. Itu yang mutlak. Kemudian ada muqayyad. Muqayyad itu ada alasan-alasan tertentu, ada hillah tertentu, ada illah tertentu, ada ikatan-ikatan tertentu. Umpamanya kalau anda rujuk surah Al-Mumtahanah, surah yang ke-60, ayat 8 dan 9. Nah, surah 60 ayat 8 dan 9 menjelaskan, memperincikan kembali surah 3 ayat 118 ini. Apa bunyi ayatnya? Ayo, itu ayat. Ayo.
Innallaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum wa may yatawallahum fa ulaika humudz zalimun. Ini disebut yakni taqyid. Okey. Dijelaskan dan ditaqyid surah 3 118 ini dengan kedua ayat ini. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kamu wahai orang-orang mukminin untuk berbuat baik dan adil kepada orang-orang kafir yang tidak apa? Tidak memerangi kamu kerana alasan agama. Itu yang pertama. Kedua, mereka tidak mengusir kamu dari kampung halamanmu. Untuk tetap kamu boleh berbuat baik. Okey, anta berruhum. Hanya sekadar berbuat baik hubungan sebagai insan, sebagai jiran, okay, sebagai ahli masyarakat. Tetapi bitanatan lebih dari itu. Bitanatan mengambil mereka menjadi orang kepercayaan. Jadi mustasyar, dia jadi kaunselor dia. Jadi penasehat dia. Hingga mungkin kalau bitanah tu bila diambil dia sebagai orang kanannya, orang kepercayaannya, ada kemungkinan si mukmin ini akan menyampaikan perkara-perkara yang sebenarnya ia sangat rahasia. Karena itu merupakan kekuatan umat. Bila disampaikan kepada bitanah dia, tentu ia akan membahayakan. Bukan hanya kepada individu tersebut, tapi membahayakan terhadap agama ini dan juga para pemeluknya, yakni umat Islam. Itu yang dimaksud dengan bitanah. Okey. Tidak boleh mengambil mereka sebagai bitanah. Ya, jawatan sebagai menteri perlongkangan tidak masalah. Okey. Dengan syarat longkangnya jangan tersekat. Misalnya begitu. Okey, tidak ada masalah kerana memang sudah ada contoh di zaman pemerintahan Umar bin Khattab. Yang bitanah itu menjadikan mereka orang kepercayaan dan dijadikan mereka memang orang kanan segala rahasia negara. Adapun hanya sekedar sebagai clerk, orang bawahan, itu tidak ada masalah. Maksudnya ialah boleh saja benda macam itu. Maka tadi Allah menyatakan, kalau anda memahami surah 6 ni, surah 60 ayat 8 kan, tetap anta barruhum wa tuqsitu. Mereka ada kelayakan, tapi jangan diberi satu jawatan yang amat sangat sensitif pada umpamanya apa? Kementerian Pertahanan. Mana-mana negara di atas muka bumi ini, mana-mana komuniti pasti ada benda yang sangat rahasia. Suami isteri pun kadang-kadang ada rahasia. Keluarga pun kadang-kadang ada rahasia. Ia tidak akan dibagi tahu kepada setiap individu, setiap orang. Itu yang namanya bitanah. Mana-mana negara pasti ada yang sangat sensitif. Kadang-kadang tidak semua orang boleh masuk ke situ. Hatta dalam satu kementerian sekalipun. Bukankah ada tempat yang amat sangat sensitif? Itu namanya bitanah. Adapun dia jadi guard depan pintu, tak ada masalah. Tak ada masalah kalau jadi guard. Okay. Tapi yang bitanah itu maknanya dalaman. Mana-mana negara itu sudah dilaksanakan sejak dari dahulu lagi hinggalah hari ini. Pasti ada benda yang sensitif. Pokoknya Kementerian Pertahanan, Kementerian Keuangan, kan itu sangat rahasia kan. Entah kementerian-kementerian apa lagi yang anda lebih tahu daripada saya. Adapun urusan-urusan yang luar yang nampak, seperti misalnya mungkin kerja raya, jalan raya, balai raya, itu tak ada masalah. Okey, pudu raya nak bangun tak ada masalah. Okey, itu tidak ada masalah. Kerana dia nampak tidak ada rahsia benda macam itu. Maknanya bitanah itu memberikan satu rahsia yang akan akibatnya sangat buruk terhadap umat, terhadap agama ini. Dia akan bila disampaikan dia akan jadi rahasia lalu dibocorkan kepada tentu saja orang kafir yang sama agama dengan dia, yang akhirnya mereka akan menghancurkan Islam mungkin dari dalam. Nah, itu yang namanya bitanah. Adapun ayat tadi surah 60 ayat 8, Allah tetap
tidak menghalang orang mukmin untuk antabarruhum wa tuqsitu, untuk membuat birrun, membuat kebaikan kepada mereka, dan juga berlaku adil. Tetap setiap manusia mesti diperlakukan secara adil, hatta non muslim sekalipun. Selama mana mereka yang pertama tidak memerangi kamu kerana agama, keduanya tidak mengusir kamu daripada kampung halamanmu. Barangkali ayat ini lebih cocok, lebih sesuai dengan anda yang tinggal di Subang Jaya ini, di negara inilah. Yang tadi apa, masyarakat apa? Majmuk. Majmuk, itu bahasa Arab. Majmuk lah. Itu lebih sesuai. Tetapi yang kedua, ayat yang ke-9, innama yanhaakum Allah 'anil ladzina, akan tetapi Allah melarang kamu wahai orang-orang mukminin untuk berbuat apa tadi? Antabarruhum atau qsitu, kepada jangan kamu, Allah melarang kamu dari berbuat baik, berbaik-baik dengan orang alladzina qatalukum fid din, orang-orang yang memerangi kamu kerana agama. Dari dua ayat ini, di atas dan di bawah, ada kalimah yuqatilukum fid din, qatalukum fid din. Maknanya al-muqatalah, peperangan itu sebenarnya ialah diasaskan di atas perbezaan akidah. Peperangan atas nama agama. Jangan tertipu, tentu mereka mungkin tidak akan mengatakan kami tidak memerangi Islam. Seperti George Bush sebelum ini. Mengatakan dia kata kami tidak menti Islam, tidak memerangi Islam, hanya para pengganas saja. Itu hanya permainan kata-kata. Umat Islam harus sensitif dan mampu menilai. Mereka tidak mungkin akan mengatakan bahwa kami memerangi kamu kerana sebab perbezaan agama. Tidak mungkin dikatakan secara terus terang. Jadi ini konteksnya berbeza ketika dengan zaman Nabi SAW. Umat Islam mesti hati-hati dan waspada. Baik, lam yuqatilukum fid din. Yang namanya peperangan pasti kena perbezaan akidah, kena din. Al-adawah, permusuhan antara orang kufar, orang musyrik, memusuhi umat Islam dan Islam kerana perbezaan akidah. Adawahnya itu al-adawah fid din, dalam urusan agama. Bukan, tak ada hubung kait dengan kebangsaan. Para penjajah yang pernah menjajah negara-negara Islam, umumnya penjajah itu datang dari mana? Dari Eropah. Dan itu lanjutan daripada perang salib antara orang Eropah yang dengan umat Islam dipimpin oleh Salahuddin Al-Ayyubi rahmatullahi alaih. Dia lanjutan. Maka mereka ke sini bawa apa? 3G ke apa? Gospel, apa lagi? Glory, satu lagi apa? Ada 3G itu. Satu lagi apa itu? Ada mereka untuk missionary lah. Bukan yang ini 3G itu gedebeh, gedebu, gebatak, bukan itu. Itu lain lagi. Okey. Ada 3 lah, okey. Fa'ala kulli hal, mereka datang itu untuk menjajah. Sebagai bukti, lihatlah negara-negara yang pernah dijajah. Kesannya sehingga hari ini masih ada. Kesannya masih ada penjajahan itu. Bukan kerana mereka nak mengaut hasil mahsul negara-negara umat Islam yang subur, tidak. Bukan hanya itu. Of course itu memang peluang mereka merompakkan. Tapi lebih daripada itu kerana adalah perbezaan akidah berasaskan agama. Dan sebagai bukti yang lain, selalunya yang mereka bunuh adalah para ulama. Yang sangat menyedari para ulama bahawa ini adalah penjajahan atas nama peperangan. Mereka memerangi kita kerana perbezaan agama. Sejak hari pertama Nabi SAW mengisytiharkan kerasulannya dan mengajak orang kepada Islam secara terang-terangan, sejak mula hari itu sudah muncul permusuhan. Waktu itu musuhnya adalah bapa saudaranya sendiri. Sejak hari itu hingga hari ini dan terus hingga hari kiamat. Ingat itu. Okay. Oleh itu Allah mengingatkan kepada umat Islam, antaranya dalam surah 8 ayat 60, agar umat Islam sentiasa bersedia untuk menghadapi segala kemungkinan yang akan dilakukan oleh musuh-musuhnya ke atas mereka. Mesti bersedia.
dengan semua perkara persediaan yang mampu mereka sediakan. Qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Perhatikan, aduwallahi wa aduwakum. Wahai umat Islam, wa'iddu, siapkan oleh kamu, sediakan oleh kamu apa jua jenis kekuatan bagi menghadapi mereka, untuk menggerunkan mereka. Turhibuna bihi, kamu dengannya, dengan kekuatan itu kamu akan dapat menggerunkan, menaklukkan musuh-musuh Allah dan musuh kamu. Kalimah adu rutwanya adalah adawah, pertembungan, clash. Okay. Pasti ini berlaku terus-terusan. Jangan tertipu dengan Samuel Huntington. Huntington kan membuat buku di awal abad ini. Dia kata clash of civilization. Sebetulnya bukan civilization, tetapi agama. Ketika perang dingin antara Barat dan Timur dan Soviet sudah habis, sasaran mereka siapa? Kan umat Islam. Akan clash. Itu bukan baru. 15 abad yang lalu di dalam Al-Quran sudah Allah sebutkan. Mereka adalah akan memusuhi kamu. Ada dua jenis. Bagi mereka yang tidak aggressively against you, Allah tidak melarang kamu wahai orang mukminin untuk berbuat baik dan berlaku adil. Tetapi pada ayat yang ke-9, Allah melarang kamu berbuat baik dan berlaku adil kepada orang-orang yuqatalukum fid din. Okey? Alladzina qatalukum fid din. Yang kedua apa? Wa akhrajukum min diyarikum. Yang ketiga, wa zaharu ala ikhrajikum. Kamu dilarang oleh Allah antawallauhum, untuk mengambil mereka sebagai wali kamu. Antara wali ialah bitanah, menjadi orang kanan, orang kepercayaan. Itu tidak boleh. Allah melarang umat Islam, orang-orang mukminin mengambil orang kafir sebagai bitanah, memberikan al-walayah, antawallauhum, di mana kepimpinan, kasih, suka pada mereka. Dan betapa kerasnya larangan itu di hujung ayat 9 dari surah 60. Allah berfirman, "Wa may yatawallahum," dan sesiapa di antara kamu wahai orang-orang mukminin mengambil dan menjadikan mereka sebagai wali bagi kamu, maka faulaika humadz zalimun, maka orang itu adalah orang yang zalim terhadap dirinya, terhadap agama, terhadap umat Islam. Nah, jadi di sini sudah saya katakan dari awal, ketiga-tiga kelompok mukminun, kafirun dan munafik mesti jelas. Mesti jelas dalam kehidupan mereka sehari-hari. Bukan berarti mereka harus membuat 3 kampung, 3 taman, tidak. Tidak, ini taman mukminun, taman kafirun, taman munafikun, tidak. Tidak semestinya itu. Bukan itu sebetulnya. Dia boleh berada dalam satu taman, tapi masing-masing punya identiti. Tidak kehilangan. Di zaman, Anda perlu ingat ya, dan saya ingatkan, semasa Rasul SAW menjadi pemerintah di Madinah, penduduk kota Madinah pada masa itu majmuk, multiracial, multi-religion. Ayat ya ayyuhalladzina amanu itu surah Madaniyah. Pada masa itu di kota Madinah penduduknya ada juga orang musyrik, ada Yahudi, ada Nasara. Jadi Subang Jaya bukan satu-satunya tempat yang rakyatnya majmuk. Telah ada 15 abad yang lalu di Madinah. Masalahnya apabila ada apa? Masalahnya apabila yakni Allah menyeru ya ayyuhalladzina amanu, ketika itu orang-orang mukminin bila diseru ya ayyuhalladzina amanu, segera mereka memberikan perhatian kepada Allah yang menyuruh mereka. Berbeza dengan orang munafik. Orang munafik tak peduli. Bagi orang kafir tentu saja mereka dungu, tak mau mendengar. Nah, hari ini mari kita coba nilai diri kita.
Bila kita membaca Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu, do we feel bahawa Allah sekarang sedang bercakap dengan kita? Itu masalahnya kan? Okay? Dulu buat apa? Buat de aja. Bila dipanggil dulu tak ingat pun. Jalan aja, dungu, dia tak memberikan perhatian. Sudah lama ini. Sudah lama, lebih 50 tahun. Okay. Ya ayyuhalladzina amanu, tidak memberikan perhatian. Iya, baru faham ya. Itu. Padahal sudah khatam Quran, Masya Allah. Dah tak terkira kan khatam Quran. Subhanallahil karim. Okey, sudah khatam Al-Quran berpuluh-puluh kali. Kefahaman itu barangkali tertutup dengan pulut kuning, barangkali. Okay. Subhanallah. Baik. Coba kita fikir ya, ya ayyuhalladzina amanu. Sekarang ni Allah sedang menyeru kamu, kata Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, apabila kamu membaca Al-Quran ada kalimah ya ayyuhalladzina amanu, Allah sekarang sedang bercakap, berbicara langsung kepada kamu. Maka itu apa kata Abdullah bin Mas'ud? Isghaw, dengar. Isma'u, dengar seruannya itu. Buka telinga kamu, fokuskan perhatian kamu kepadanya. Kerana setelah itu pasti Allah akan memberitahukan kepada kamu sesuatu yang memberi manfaat. Atau Allah hendak memberitahukan kepada kamu sesuatu yang akan membahayakan kamu. So, Allah melarang di sini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Nah sekarang itu kadang-kadang kita kan bingung. Ayatnya macam ini, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Tapi realiti yang ada justru mengambil Yahudi sebagai penasehat. Presiden Indonesia yang sudah mati, Gus Dur, ketika jadi presiden dia terus mengambil Henry Kissinger sebagai penasehat ekonomi dan strategi negara. Sudah jelas siapa Henry Kissinger. Kita maafkan sebab dia buta, mungkin tak nampak. Bayangkan, bukan tak tahu siapa Henry Kissinger. Tidak perlu lagi bersuluh, karena sudah jelas lagi nyata. Dalam semua perkara, ekonomi sangat strategik. Demikian juga dalam pertahanan. Dia mengambil juga Yahudi dari Amerika sebagai penasehat. Sama aja bohong itu ya, sama aja menyerahkan leher untuk disembelih. Nah umat Islam hari ini dalam konteks tadi negara, dalam konteks dunia, umat Islam hidup sendiri-sendiri. Tidak ada persatuan dan kesatuan ummah. Di negara-negara Timur Tengah, mungkin negara Saudinya, Kuwaitnya dan sebagainya, Amerikan juga penasehat mereka. Bahkan rekan-rekan yang terbabit dengan bisnis, dengan construction di Saudi, kalau apa-apa projek selalunya dibagi kepada Amerika lebih didahulukan daripada kita yang Muslim. Karena mindanya sudah dijajah. Melihat Barat itu, terutama Amerika itu hebat. Padahal sebenarnya tidak. Infinity complex sebetulnya umat ini. Minda kita masih belum merdeka. Kita nak beli kecap, pergi ke shopping mall, satu rak panjang kecap semuanya. Anda tengok mana yang American punya, subhanallah. Atau mana yang biasa Queen Anne mengambil dari situ. Itu aja. Padahal isinya sama aja isinya. Cuma beli apa? Brand itu aja. Begitu, rasa high class kalau beli kicap dari Amerika. Kalau beli kicap daripada segambut rasanya tak ada kelas lah. Nama pun tak komersial, segambut.
Padahal kecap itu dari situ. Mereka hanya sekedar labeling mereka punya. Betapa kita tertipu. Sekedar sebuah contoh sajalah. Saya hanya sebutkan bahawa minda sebagai umat Islam masih belum merdeka. Belum bangga menjadi mukmin. Hingga akan mengambil orang lain sebagai bitanah. Jadi sekali lagi ada dua jenis kafir. Ada kafir yang dhimmi menurut ulama fiqh. Kafir yang tidak agresif against Islam. Barangkali di Malaysia lebih sesuai ayat yang ke-8 surah 60 itu. Tapi bagi saudara kita di Palestina umpamanya, maka surah yang ke-9 itu bagi sesuai bagi mereka. Artinya apa di sini? Boleh saja ayatnya sama, tapi Anda harus memahami konteks. Jangan hanya tekstual. Teksnya iya, tapi konteksnya Anda harus paham. Jadi jangan sembrono. Kadang-kadang ada orang mengambil teksnya memang benar, tapi dia belum memahami dan tidak mau memahami konteksnya apa. Itu kadang-kadang tersalah pandangan orang. Apalagi kalau hanya sekedar mendengar informasi dari pihak tertentu tanpa menerima informasi dari pihak lain dan tanpa menggorengnya. Ini terus saja dia nyanyi telan, tak boleh begitu. Okey. Misalnya lah, dan kalau hendak memberikan fatwa menurut pandangan saya, para mufti itu harus turun. Harus tahu realiti waqi'i. Konteksnya apa? Nah, sebelum memberikan apa-apa pandangan. Okey, jadi kita harus memahami lah ya. Kalau hanya sebelah aja nanti orang jadi tidak boleh menerima barangkali. Apapun jugalah, kita pun begitu. Kita dengar dulu, okey. Kadang-kadang juga orang bertanya, saya belum tahu. Okey, terima kasih atas infonya itu. Biarkan saya akan mencari info yang lain. Baru setelah itu kita akan kumpulkan dan baru sampaikan. Ada contoh pada kita. Allah memberitahukan dalam Al-Quran kan, tahkim yang dibuat oleh Nabi Allah Dawud dan anaknya Sulaiman. Betul tak? Ternyata Nabi Daud kan tersalah. Sebagai contoh saja kepada kita. Sulaiman yang justru benar dia punya, lebih tepat dia punya pandangannya. Karena Sulaiman memahami waqi'inya, realitinya, tidak hanya sekedar teksnya. Itu sebagai contoh pengajaran dari Allah kepada kita. Tidak bermaksud bahawa Nabi Daud itu tidak maksum. Cuman Allah nak mengajar kepada kita supaya kita berlaku adil dalam menilai sesuatu, hatta kepada musuh sekalipun. Perhatikan surah yang ke Allahumma shalli ala Muhammad 5 ayat yang ke-8. Surah 5 ayat ke-8 ke? Yang Allah berfirman di situ, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Betul tak? Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada bil qist wala yajrimannakum i'dilu huwa aqrabut taqwa. Tengok di tengah-tengah ayat. Janganlah dan janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap suatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah kamu hatta kepada musuh. Jangan sampai emosi kamu mempengaruhi keputusan kamu hingga nanti kamu tidak berlaku adil. I'dilu, berlaku adillah kamu. Huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adil itu lebih hampir kepada ketakwaan. Subhanallah. Hatta kepada orang yang kamu tidak sukai. Adil lawan zalim lah, secara literally berlaku adil maknanya lawan kepada zalim. Bukan sama rata adil itu. Menempatkan sesuatu pada tempatnya. Hatta orang non-muslim sekalipun, orang asli sekalipun, mereka juga diciptakan oleh Allah dengan insting mau diperlakukan secara adil. Maknanya itu hak mereka. Antaranya apa? Bagi mereka peluang untuk bercakap dan tunjuk sebab. Maha suci Allah ketika Allah menyuruh kepada seluruh malaikat termasuk iblis untuk sujud kepada Adam, dan iblis tidak mau sujud.
Allah Maha berkuasa to punish him secara langsung. Tapi Allah bertanya dan Allah Maha mengetahui. Ma mana'aka alla tasjuda idz amartuk. Tengok. Surah 7 ayat 12. Subhanallah, anda pengajaran yang sangat penting ayat ini. Ma mana'aka alla tasjuda idz amartuk. Allah bertanya dan Allah Maha mengetahui. Apa yang menghalangimu tak mau sujud kepada Adam di waktu aku suruh? Maknanya Allah bertanya tak? Apa tunjuk sebab bahasa kita? Memberi peluang kepada iblis untuk mengemukakan hujjah dia. You may disagree with him, tapi bagilah dia untuk menyatakan pandangannya. Itu namanya adil. Jangan kemudian cari gampang di gam mulutnya. Hatta kepada musuh iblis la'natullah alaih, dibagi peluang baru dia mengemukakan hujjahnya. Soal nanti anda mau menerima atau tidak hujjahnya itu urusan lain. Maka iblis berkata, ana khairu minhu. Woi, gaya betul. Itu suara Safwan, bukan suara iblis. Suara saya. Ana khairu minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Tengok, jawabannya tentu tidak dipersetujui. Sebab tidak logik. Merasa dirinya because I'm better than him. Engkau ciptakan saya Allah daripada api, engkau ciptakan dia daripada. Di zaman moden masih ada orang membanggakan darah keturunan. Sudah ketinggalan zaman, woi. Itu zaman dahulu bolehlah, zaman batu. Okey. Ini orang lama tak boleh diguna lagi. Okay. Jadi jawabannya dengar, anda setuju soal lain. Ini yang namanya tadi adil. Hatta kepada Musa sekalipun. Baik, Nabi SAW ketika berdakwah pun seperti itu. Umayyah Khalaf bin Umayyah mendatangi Nabi SAW dan dia membantai Rasul. Biarkan Rasulullah diam. Dah gitu Rasulullah sudah habis ke? Dia kata dah, aku tak mau cakap lagi. Bagi saya peluang. Now in my turn, I'm going to tell you lah satu-satu. Nabi baca surah An-Najm. Baca bila sampai kepada ayat sajdah, dia ikut sujud dan semua tokoh-tokoh Quraisy yang ada yang lepak waktu itu di Masjidil Haram semua ikut sujud. Itu namanya adil. Orang musyrik pun adil. Nah, kenapa kita mesti mendengar hanya sebelah pihak? Bagi itu yang namanya keadilan, ya. Jadi soal setuju atau tidak itu isu yang lain. Tapi bagi setiap orang peluang. Demikian juga anak kita. Saya percaya kita ada gap dengan anak kita. Pasti ada perbezaan pandangan. Kadang-kadang sebagai ayah dan emak kita ni kadang-kadang very autokratik. Aku ni mak engkau. Iyalah, bukan menantu saya mak. Tentulah. Aku ni bapa engkau. Astagfirullahaladzim. Siapa yang mengaku? Kawan. Jadi bagilah peluang. Iya. Dengarkan. Okey, apa? Kenapa kamu tidak tidak melakukan atau tidak mengerjakan apa yang mak suruh tadi? Bagi dia peluang. Jangan emosi, bagi dia peluang. Anda tidak setuju kan? Dengar saja dahulu. Pastikan ketika Anda mendengar telinga Anda tetap sejuk, ya. Jangan sampai telinga Subhanallah, ini harus dikawal, sabar. Nah, ketika kita tidak setuju, bagi tahu kenapa kita tidak setuju. Two ways communication. Barulah akan budak itu akan mindanya berkembang. Umumnya kan masyarakat kita ditekan anak itu. Saya mengalaminya. Okey. Ditekan hingga saya pendek. Abang saya, okay. Abang saya tinggi sikit, saya. Aduh, mak. Sampai saya pun pernah bertanya seperti climax saya, am I your son? Sampai pakai begitu saya kepada ayah saya. Kerana ayah saya selalu, yakni ketika itulah sekolah di pondok lah, berbeza pendapat. Nah, tapi kemudian bila masuk universiti berbezalah pendekatannya.
Demikian orang tua kita. Subhanallah. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, berkomunikasi dan bergaulah dengan anak kamu kerana mereka hidup berbeza zamannya dengan kamu. Betul? Dulu zaman I, sekarang zaman IT. Betul? Dulu hanya IT, sekarang dulu hanya IT, sekarang I dan Siti. Okay. Jangan salah makna. Okay. ICT. Dan sekarang macam-macam alat-alat. Maka deal with them sesuai dengan zaman mereka berbeza dengan kamu. Jangan sakit hati kalau anak itu zaman mak. Kan itu dulu mak, sekarang ni lain. Kita kadang-kadang nak paksa anak kita supaya hidup sezaman dengan kita. Kita zaman pop ye. Kan? Zaman Jeffrey, zaman rambut ke depan. Anak kita lain sekarang. Jambul mereka lain. Terpacak mereka. Okay. Jadi kita balik lagi sekali lagi bahawa dalam perbincangan kita, kenapa umat Islam dilarang oleh Allah mengambil orang non muslim sebagai bitanatan? Ini ada alasan-alasannya. Okey, ada alasannya Allah sebut. Yang pertama, la ya'lunakum khabala. Allah mendedahkan kepada kita alasan-alasannya kenapa tidak boleh umat mukminin mengambil orang non muslim sebagai bitanah. Kerana yang pertama, mereka tidak akan henti-hentinya menimbulkan kesusahan, kemadaratan bagimu. Tentu Allah lebih mengetahui dari kita. Akan terus berusaha untuk menyusahkan kamu dalam semua aspek kehidupan. Politik, ekonomi, sosial, dan media, dan everything. Dan kita umat Islam menurut pandangan kita hari ini diserang melalui media massa. Dan kita tidak berupaya, jangankan melawan, mempertahankan diri pun tidak melawan. Dulu di zaman jayanya Islam, kerajaan Islam di Baghdad, di Iraq, diserang ketika itu oleh Barat tapi menggunakan senjata hingga hancur dan musnah. Dan rujukan-rujukan umat Islam dibuangnya ke sungai Efrat, sungai itu Euphrates di Baghdad, dan sebagian mereka bawa ke barat hingga mereka muncul daripada tamadun Islam. Waktu itu umat Islam la haula lahum wala quwwah illa billah. Hari ini kita setiap saat diserang bukan dengan senjata yang mematikan fizikal, tapi melalui media massa, elektronik dan cetak. Apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita baca, semuanya dari mereka. Dan kita tidak mampu, jangankan melawannya, memberikan alternatif. Hatta defense ourselves pun tidak mampu. Betapa umat ini tidak punya kekuatan. Baik. Mereka akan terus-menerus menyusahkan kamu. Ini berita dari Allah ya. Dan Allah menggunakan kalimat khabala itu dalam bentuk infinite word. Kedua, waddu ma'anittum. Itu yang kedua tu. Mereka apa? Sangat menyukai sesuatu apa saja akan menyusahkan kamu. Maknanya apa? Mereka akan terus melakukan sesuatu untuk menyusahkan kamu. Umat Islam pada amnya dibelit dengan hutang. Bank Dunia, World Bank, siapa yang mengawal? I am finished. IMF, I am finished. Siapa yang mengawalnya? Okay. Hatta Federal Reserve di Amerika itu bukan milik negara kan? Individu, orang Yahudi. Hampir tidak ada, nyaris tidak ada umat Islam kecuali punya hutang. Dan sengaja supaya punya hutang dan berhutang. Cobalah negara-negara yang umumnya baru merdeka adalah negara Islam, semuanya punya hutang dan dibelit. Bila sudah dibelit kan, sudah jelas mereka mudah untuk menjajah melalui minda dan selalu datang ke sana. Padahal Nabi SAW berta'awudz kepada Allah dari dibelit hutang. Wa a'udzu bika min ghalabatid dain.
Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada dibelit hutang. Kalau sudah dibelit hutang, wa qahrir rijal, orang yang menghutang pasti akan menguntung kau. Maka segala-galanya hasil masul negara umat Islam. Katalah minyak sawit ke, arang batu ke. Di Indonesia panggil batu bara. Barang Tuhan mesti bagi rata. Jangan sendiri-sendiri. Kemudian CPO, crude oil. Apa saja itu harganya siapa yang mengawal? Subhanallah, yang mengawal harga itu orang lain, baik itu di London atau di Amsterdam. Nanti dia kata kami akan cek dulu. Padahal komoditinya milik siapa? Milik kita. Tapi orang lain yang mengawal harga dan stok. Jangan jauh-jauh. Di selatan Tambak Johor, kecil je sebuah pulau. Tapi Indonesia dan negara ini sebenarnya dikawal oleh mereka. Anda beli durian Singapura harganya mahal. Mana ada pokok durian di Singapura? Kan? Tapi mereka menguasai marketing. Semuanya milik kita. Saya pernah beli kasut sekali lah waktu belajar dahulu. Transit dari Madinah, bangga sebagai orang kampung, beli kasut di Singapura. Bila sampai ke Bandung, senyum abang saya. Kenapa senyum ya tengok kasut aku ini luar negara ini. Singapura. Alah itu Cibaduyut katanya. Di Bandung di Cibaduyut. Ya Allah ya Karim, malu saya. Dah bangga-bangga di luar negara. Rupanya itu kasut Cibaduyut di Bandung itu. Ya Allah ya Karim. Akhirnya saya pun diam aja dah. Malu saya. Okey. Fa'ala kulli hal, miskin umat ini. Conquered economically and politically. Itu sangat hina sekali umat ini. Kehilangan identitinya sebenarnya. La ya'lunakum khabala, dan yang keduanya waddu ma'anitum. Dan kemudian Allah menyatakan juga yang ketiga apa? Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Telah nyata kebencian mereka terhadap kamu melalui mulut-mulut mereka. Kalau sekarang apa maksud mulut? Media massa. Betul? Pernah media massa mereka memberikan mileage kepada Islam dan umatnya? Tidak akan pernah. Maka saya heran kadang-kadang ada orang menuduh Amerika itu double standard terhadap umat Islam. Bukan hanya double, brother. Memang mereka triple ke dan sebagainya. Saya kata, kenapa anda, why do you expect Amerika nak memberi ini berita yang baik untuk Islam dan umat? Sebagai contoh, Amerika yang rejimnya lah. Do not expect, kerana mereka aduwuna, kita yang salah. Saya masih ingat tahun 1977, OIC pernah berseminar dan bermuktamar di Jakarta. Hasilnya antara lain nak buat sumber berita negara Islam macam CNN ke whatever lah. Waktu itu saya masih di pondok, bangga kerana kita ada Wakalatul Amba, pusat sumber negara Islam, dari tahun 77 hingga hari ini. I see. Itu macam tak pernah buat apa-apa. Kita apa-apa berita dari mereka, dari Reuters, daripada apa lagi, CNN, IBN, FNN dan macam-macam. La ilahi ya karim. Itu yang ketiga. Yang keempatnya apa? Bahkan Allah mendedahkan lebih lanjut sebenarnya ya. Wa ma tukhfi, yang keempat. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Allah memberitahukan kepada kita, astagfirullahaladzim, dan apa yang disembunyikan dalam hati mereka jauh lebih besar dari apa yang mereka nyatakan. Kebencian mereka terhadap kamu. Allah lebih tahu, hanya Allah yang tahu isi hati manusia. Cuman kita aja tak ambil kisah. Cukuplah penjelasan. That is why di hujung ayat, qad bayyana lakumul ayat. Wahai orang-orang mukminin, sungguh telah kami jelaskan dan terangkan kepada kamu ayat-ayat kami. Apa lagi yang kurang? Na'udzubillah. Akankah kamu ragu-ragu pada keterangan-keterangan Allah?
Kalau ada ragu-ragu boleh terbatal iman. Ini menunjukkan Allah kasih kepada hambanya mukmin. Orang-orang mukmin adalah aulia Allah, ahibba Allah, kekasih-kekasih Allah. Hingga Allah mendedahkan kejahatan musuh-musuhnya. Supaya kamu memahami, dibagi tahu oleh Allah Subhanahu wa taala tentang sikap musuh-musuh mereka terhadap mereka. Musuh Islam terhadap umatnya. Qad bayyana, telah kami jelaskan lakum. Lakum di sini merujuk kepada alladzina amanu. Pada orang yang beriman. Second person kan. In kuntum ta'qilun. Itu ujung ayat. Ini masalahnya kamu la ta'qilun, itu masalahnya. In kuntum ta'qilun. Ini menunjukkan bahawa segala penjelasan Allah mesti dita'aqqul, dipelajari, difahami. Ilmu lebih dahulu, baru ada sikap dan tindakan. Jadi seruan Allah ini mesti didengar, difahami, diamalkan. In kuntum ta'qilun. Kalimat ta'qilun, tadhakkarun, tafakkarun dalam Al-Quran seluruhnya dalam bentuk verb, kata kerja. Tidak ada satupun ayat dalam Al-Quran akal, merujuk pada akal menggunakan kata benda, tak ada. Semuanya kata kerja. Ta'qilun umpamanya di sini. Dan dalam bentuk present and future verb. Ini mengisyaratkan yang namanya akal selalu dia on terus, berfikir. Dan antara perkara yang wajib difikirkan ialah seruan-seruan Allah, titah perintahnya. Mari kita na'qil, bukan na'kul. Ada beza tak? Na'qil, memahami. Na'kul, ini. Ayo kita na'qilu, memikirkan, mempelajari. Coba kita kaji kembali ayat ini. La'allaka in kuntum ta'qilun. In kuntum ta'qilun sama ada di situ encouragement atau malah justru sebaliknya. Allah Subhanahu wa taala mencerca umat yang tidak mau berfikir. Malang sebagian umat Islam di masyarakat kita tak mau berfikir. Maaflah mama, ai pasal agama ni ai tak mau fikirlah sudah. Ya ilahi, kalau tidak mau berfikir apa ya? Ai sudah, ai tak mudah pening dah, tak mau fikir-fikirlah pasal agama. Ai ikut ajalah. Confirm itu mungkin calon penghuni neraka jahanam, orang yang tidak mau berfikir. Nanti dia akan menyesal di akhirat. Orang yang tidak yaqil. Dalam surah apa? Al-Mulk kan? Ada itu ayat. Lau kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bidzambi fasuhqan li ashabis sa'ir. Orang yang sengaja tidak mau belajar di akhirat menyesali dari. Surah 67 ayat cari sendiri. Sudah hafal insyaAllah. Lau kunna nasma'u, kalaulah dahulu masa kami hidup di dunia kami mendengar seruan-seruan Allah, au na'qilu, atau kami mempelajarinya, memikirkannya, mengkajinya, mentadaburinya, tentu ma kunna fi ashabis sa'ir, tentu kita tidak akan jadi penghuni neraka sa'ir. Fa'tarafu bidzambihim. Akhirnya mereka sekarang membuat confession di depan Allah, menyatakan kesalahan dan dosa-dosa mereka. Tetapi Allah menyela dengan kalimat fasuhqan. Apa arti suhqan? Fasuhqan, maka celakalah dan binasalah li ashabis sa'ir. Na'udzubillah. Jadi jangan punya fikiran jadi orang bodoh itu selamat. Okey, ai bukan tak mau datang ke kelas-kelas tu, tapi nanti tiap kali bertambah ilmu, ai mesti dan wajib mengamalkan ilmu. Kalau tidak, ai berdosa. Lebih baik ai jadi orang bodoh. Bagi ayat itu pada dia orang. Bagi ayat itu. Buka mindanya. Nanti
akan menyesal di depan Allah, tetapi too late, karena hari itu sudah hari kiamat. Dan ayat 119 insyaallah minggu depan. Oke, terima kasih. Di situ saja. Wallahu a'lam. Qul qouli hadza wa astaghfirullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassallallahu alaihi wasallam.